vi snart klar til anden halvleg. Morten, der stod 14-14 på et tidspunkt. Nu er I foran med 19-16. Hvad har I snakket om i pausen? Jamen, vi skal lige se, om vi kan få lidt mere fat i vores forsvar. Der er god tryk på det grønlandske pres, der kommer, og det har voldt os lidt problemer, både med Minik i nogle skudsituationer og noget stregspil. Og der vil vi prøve at se, om vi kan gøre det lidt bedre. Nu sluttede vi 6-0, og det fortsætter vi med lige en periode her igen, og ser, hvordan vi lykkes med det. Men efter første 15 minutter, hvor I faktisk udnyttede næsten alle jeres chancer, så kom der nogle måske lidt sløsede afslutninger. Hvad har I snakket om der? Ja, men Frank tog jo lige pludselig rigtig, rigtig godt fra inde i målet, og respekt for det. Det er jo noget af det, han kan lige pludselig lukke af, og der skal vi passe på ikke at spille ham varm. Fordi der har han jo mange gange også i den danske liga, har jeg da lagt mærke til, hvordan han har lukket kampe af der. Så jeg ved ikke, og jeg tror egentlig ikke, det var sløseri. Jeg vil give kreditten og æren til en flot præstation af Frank, og også et godt grønlandsk forsvar foran. Så det er en rigtig, rigtig god håndboldkamp i dag. De næste 3 minutter, hvad skal vi forvente af jer? Jamen, jeg håber, vi kan fortsætte med at score lige så mange mål. Det vil være dejligt at ikke komme ind i den der situation, hvor Frank lukker af. Og så håber jeg, at vi lige kan få taklet lidt mere igennem i forsvaret og lave lidt flere frikast. Så håber jeg, at vi vinder. Fortsat god kamp. Tusind tak. Kalaallit sungiusaasui unnuinnaq aajuna akerpoq. Niels Møller, efter at være bagud med et par mål, så kom I faktisk op på det danske hold, I var oppe på 14-14 på et tidspunkt. Hvad har I snakket om i pausen? Ja, vi har snakket om mange ting. Først og fremmest synes jeg, det er dejligt, at holdet og gejsten er tilbage i forhold til kampen i går. Nu matcher vi dem. Vi har også satset meget med stærkeste opstilling, hvor vi har måttet spare nogle spillere. Nu bliver det spændende at se, om vi kan holde anden halvleg. Vi er nødt til at spare Minik Dahl Høegh i forhold til hans langtidsskade, så han kommer nok kun til at spille meget lidt i angreb. Og så må vi prøve at håbe, at de unge spillere, der kommer ind, kan blive ved med at fighte lige så godt, som der er blevet her. Så vi håber, vi kan blive ved med at holde fast mod et ganske godt dansk hold. Lasse Møller, han har scoret rigtig mange mål i første halvleg. Hvad har I snakket om omkring ham? Ja, men vi er nødt til at sige, at Lasse Møller er en af de kommende landsholdsspillere i Danmark. Han er på et ligahold, hvor han scorer mål i Europa Cup og alt muligt. Så vi prøver at pakke sammen omkring ham, og vi mener ikke, at det kan betale sig for vores unge, urutinerede forsvar at gå en mand tættere på ham. Vi tror, det vil kun give problemer andre steder, så vi får udvisninger, og det må vi prøve at undgå. Det er meget vigtigt for os at være seks mand på banen så meget af tiden som muligt. Hvordan har I snakket om jeres angrebsåbninger til anden halvleg? Ja, men vi vil jo prøve at holde fast i nogle af de her ting. Det her handler om at komme i fart til bolden. Vi kan se de gange, hvor vi kommer i fart til boldene, så bliver vi farlige. De gange, hvor vi går ned i tempo og bliver for hektiske, så laver vi nogle ting, som ikke rigtig er aftalt. Så vi prøver nu at holde roen, men sætte tempo ind og en masse overgange ind under deres offensive forsvar, som vi har haft succes med i første halvleg, hvor fløjene løber ind. Så vi prøver hele tiden at være bevægelige og kreative. Tak skal du have. Fortsat god kamp. Tak. Nuup oqaloqateqarnerata kalaallisut naatsukullammik oqaatigissagaanni qallunaat landstræneriata oqaatigivaat tassa aallartilluaraluarlutik kisianni aamma maluginiarlugu Franki aamma tigoqqaalersoq målini taannalu aamma pissutaaqataasupilussuaq. Taavalu aamma assersuinermini uteqqinniarlutik 6-0 naammassissutigisartik taanna aamma aallartissutiginiarlugu. Taavalu håndbolderni una assammi arsarneq isiginnaarpoq aamma nuannerseqqasoq aamma oqaatigivaa. Uani taavalu massakkut naatsorsuutigissagipput sukannerullutik, sukasarnerullutik, anden halvleg ingerlatissagipput. Qallunaat landstræneriata 1998 unammisartutta sungiusaasuat nuannaarutigivaa unammerusussuseq piumassuserlu taanna takoqqikkamikku immaqa ippassaq unamminertik eqqarsaatigalugu taavalu immikkoortuani siullermi sipaaratik unammisinnaasimallutik kisianni taanna attatiinnarsinnaasimagunanngilaat imaappoq Minik Dahl Høegh sivisuumik anitooqqanikuulluni massakkut saassussinermi immaqa iserpallaassanngitsoq ilimagalugu. Gustav Ostermann Egede aallarteqqaarnerminni tunniusseriarnerit immaqa uniungajaqattaalaartut aqqusaareerlugit iserluariartornera neriunniarta minutsit 30 kingulliit iluatsinnerujumaartoq. Lasse Møller. Tassa Niels Møller eqqartorpaa Lasse Møller tassaassannguatsiartoq. Qallunaat nunanut allanut unammisartuinnut siunissami pikkorinnermi peqataalerumaartoq. Europami unammiuaarnermi Danmarkimi pissartanngorniunnermi håndboldligami unamminerit tamaasa saatitsisarluni unammisartuummat uani unamminermi immikkut paarinngikkaluarlugu, taamaattoq piareersimaffigineqarnerusariaqartoq Niels Møller eqqartorpaa. Aamma immikkut paarineqaleruni allat inisseqarneruleriaannaagamik pikkoreqateqigamik. Tassa imaappoq isertitseriaqattaarnera taamaatiinnartariaqarlugu. Akutaaneq Kreutzmann. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Aamma ukua kalaallit isertut, paarlattaallutik isertut taakkua nersualaartariaqarput uani piareersimaqqissaartutut pissuseqarput ilaanni aallartinnerliulaartoqartaraluarpoq kisianni qaangertarlugu. Målmandiat ingerlaqqiinnarpoq målmanderput. Lasse Møller taleqarnermut. Ja, Akutaaneq oqarfigineqalaarpoq immaqa nutsualaarlugulu angumaniarsarinikuugamiuk. Suu. Taamaammat dommeri takugaluarlugu soqutiginngitsuusaarallarpaa kisianni oqarfigalugu tulliani, qularnanngilaq oqarfigisimassagaa tulliani taamaalissapput soorlu anisitaassasoq. Aap. Aamma uagut ajorinngilarput taamaammat. Aap. Danny Brandt. Sakkortuallaamik tigummisaasimammat frikastertussanngortinneqarput. Imminut anginerungaatsiaraluaqisoq Danny Brandtip takanna tamaviaarfigivaa. Takkaa sakkortoq. Aaron Mensing uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Aallartinnermini 6-0 eqqartoraluarlugu kisianni takusinnaavarput siuarsimalaartut assersuinerminni. Ja. Akutaaneq Kreutzmann. Akunnersorneqangaatsiaraluarluni. Dommerit talinik iveqqagaa isertitsivoq. Frank Mikkelsen. Tassa Lasse Madsen inuit pingasut pisareqqallugit titarnerup sinaanut. Aana. Paarineqanngitsumut tunniukkaluaqaa. 100 procentimik periarfissaq. Miki Tuukup ajunngivissumik ajassisinik sakkortunaarnaveersaarlugu aqullugu ingiaqatigerusaarpaa. Talinilu atornagit timiminut akuallaannarlugu. Tassa målinik kiassutaasoq ataasiinnanngoqqeriaannaavoq. Straffe. Henrik Dahl Høegh straffeqarluni isertitsisussanngorpoq. Angutimmagu ullumikkut aamma arsarluaqaaq. Uteqqinnera assut pitsaasumik malugusuutaavoq. Nunallu unammisartutsinnut. Aammalu håndbolderusoqqilersimalluni malunnartumik. Suu. Kaalluni. Suu. Henrik Dahl Høegh. Uani unamminermi arfineq-pingajussaa isertitsivoq. Inuittumik periarfissarsiorniarnersut takussavarput. Normu seksimik kiatili maannakkut qallunaani isersimatinneqartoq Frederik Ladefoged titarnerup killingaani aamma Lasse Møllerimut ikiuunniartupilussuuvoq. Miki Tuuku assersuinermi sassarniartoq akornusersorlualaavissorpaa, kisiannili qujanartumik aatsaannaq Lasse Møllerip iserteriakkani iluatsinnagu. Aamma Magnus Sautrup minutsit 30 siulliit nukittarujussuarnik atuinikuugami anersaartulaarnissaanut pisariaqartitsilersimassannguatsiarami. Aaron Mensing inissillualaavillugu isertitsivoq. Assut isertitseriallartuppoq aamma taanna. Joo. Uulaanninngaanniit. Saamiunngikkaluarluni saamiup inaaninngaanniit assut isertitseriallaqqippoq. Straffe. Ai. Soorlu titarneq taanneqartuaanngitsoq iluatungaatigut aaqqassumik assersoraluara. Aamma immaqa minutsit arlalissuunngitsut qaangiuppata Akutaana Kreutzmann anersaartulaarnissamik pisariaqartitsilissagunarpoq. Nukipparujussuit atornikuuai. Oqimaaqigami ukua assersuisut qaangerniarsarisaqattaarput. Nuno Lars Olsen aamma iluatsinngilaarlugu. Milan Olsenip Lasse Møller assersualaavissorpaa. Aajuna arriisinnaat takussavarput salloqittariarnialersoq. Angutimmarik Kreutzmannillu suleqatigiilluarlutik Lasse Møller saatitsileruttortoq akornuserluarpaat. David Brandt mianersulaartariaqassaaq minutsini marlunni anisitaassanngitsuni. Sukataartorujussuugami, taavalu aajuna arriisinnaat takuarput Paarsanilu imminnut unammisupilussuugamik. Ja. Angutimmarik Kreutzmann. Tassa unamminermi immikkoortoq siullermisulli una massakkut tulleriiaalaarsinnaasuugunik periarfissagassaagaluarpoq aamma uippallertilaassallugit qallunaat. Ja, Frank Mikkelsen. Aajuna arriisinnaat takuarput qanoq Frank Mikkelsen assiilluartigisoq. Aamma nikeriareersoq tassunga iserteriassamaareersimarpasinnarmik tassungaariaannavikkamiuk. Apu. Ataaseq titarneq qaangerlugu assersuugaluarpoq uani Gustavus tamaani appakaateriarnerani. Tamarmik sukataaqaat suli. Milo Rosing. Isertualaavissorpoq. Naartukkumi aamma nuannaaqalugu. Aamma tamavia uteramik. Aamma malersugaata arsaq aqulivissunnginnamiuk. Takutitsilluaqaat maannamut ippassaq. Takutitartik pakatsissutigisimassannguatsiaramikku. Aamma minutsit marluk. Tassa aamma taamaalillassaaq soorunami illuatungaani, ukua inuusuttut ilatsinnut artorsalaartarput. Aap. Taamaaliaagami tassa anisitaassutigisarpaat. Ingammik ukua liigami unammisartugut inersimasuni sungiusimavaat taanna. Minik Dahl Høeghimut Gustav Ostermann paarsiiffuarpoq, Miniup suli tamakkersorsinnaannginninni pissutigalugu anisimasariaqarnerata nalaani. Timma Kreutzmann ajunngivissumik isertitseraluarpoq, kisianni assersuisunit attoqqillanneqarami. Minik Dahl Høegh iserluni. Sinnerliortooramiuk. Iluarunaraluaq. Aap. Målimik ataasiinnarmik inilersinnaagaanni. Suu. Kisianni qallunaat muminnissaq sioqqullugu arsarnermini sanilliullugu iluarseeriarniarlutik oqaluttut maannamut suli siuavissornissamut periarfissitinneqanngillat. Minutsit 11 ingerlaqarnerani muminnermi. Aamma Milan Olsen assersuilluaqaaq. Ikinnerussuteqaraluarlutik. Målmandit anisissimariaramikku naammaleqqagamik taamaalilluni saamiata tungaanut saassussinertik iluatsissinnaanngorlugu. Minik Dahl Høegh bakkimut saanerlermut ininnaaminut inissippoq. Arsaq suli tigumikku akornusersorneqarnermini. Akasam nukik tassaniippoq, ila nukittunerugaluaraanni taava, tunuminiittoq taanna aqussinnaassagaluarpaa. Team timeout Danmarkiminngaanniit piumasarineqarpoq. Midterforsvar, de sidste par skift er fint på rundgang med overgang. Det er jer, der har streg overgangsspiller, holder det med hver sin zone. Ikke lov til det der at løbe på tværs. Er vi med? Prøv nu at sørge for, at Mensing og Mads, nej, undskyld, det bliver Thymann. Pas på, at vi ikke er for langt fra hinanden. Men jeg skal stadigvæk gerne have dem ud af. Husk, du skal gerne have dem ud af og se, om vi kan. Men hvis vi presser ind over midten, så må vi være klar til at hjælpe på det. Angrebsmæssigt nu. Thymann her, Møller her, Mensing her, Bondrup her. Det er stadigvæk temabevægelsen. Det vil sige, at vi prøver at søge Bondrup og Møller. Men du pas på, at det hele ikke kommer til at starte herfra. Men du har flere situationer, hvor du også starter udefra, så du kan få skilt dem her mere af. Bondrup skal nok vente. Løb nogle gange kort, og løb nogle gange langt. Du kan aftale det, så du også kan have dit skud i den zone her. Lad os nu blive ved. Bliv nu ved med at køre på, drenge. Kom, en, to, tre. Iluarsariarniarsariit immaqa pingaarnerpaat aallartissutigisaat kalaallit ukua saassussinerminni takisuunik ukua tukimut taama taasinnguatsiarpaat arpaqattaarnerit taakkua unitsiminiarlugit, ila saamiata tungaaninngaanniit talerpiata tungaanut arpannerit taakkua unitsiminiarlugit. Sungiusaasup naalakkiutaa qanormita naalatigissavaat. Niulaarsinnaagunikku aamma ajorinavianngilarput. Suu. Minik Dahl Høegh assiillualaavissarpoq. Frank Mikkelsen. Kalaallit qatataanerusimannginneranni pissutaaqataasorujussuuvoq. Suu. Frank Mikkelsenip muminnissarsioqqulluguli annaassisaqattaarneri akulikilliartuaarusaaramik. Unamminermi siullermi marlunni nut sanilliutissagaanni ullumikkut annaassai amerlanipilorujussuupput. Kinguaannerup sukkassusaa ajunngivissumik aallartittaraluarpaat, kisianni aamma ukua qallunaat nunanut allanut unammisartui angisoorsuugamik 2 meterit missaliorlugu angissusilerasaat assersuillaqqeqaat. Tassa immaqa uani takusinnaasarput massakkut pissanganaqutigiinnarpaa, qasorpasilertutut pissuseqalaarput kalaaleqatigut. Ja. Nuunu Larsip nateq titarneq tummarneqaqqusaanngilaq, qaangerlugu tummarsimammat isertitsinera atortussaatinneqanngilaq. Aajuna. Aap, tummaramiuk. Ajunngilarmi. Joo. Aamma størrelse 41 atuisalertuuguni. Kiinaatigut aporamiuk taamaalilluni Ikutaani Kreutzmann minutsini marlunni anisinneqarpoq aajuna. Nunanut allanut unammisartut sungiusaasuat oqarpoq aamma tassa anisitaanersaartitsinissaq uani unamminerup immikkoortuata aappaani pisariaqartupilussuaq. Aap. Soorunami Sebastian Augustinussen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Nalunngilagut målit sisamat angusinnaagaat. Aap. Kisianni isertitsisariaqarput malinnaaginnassagunik unamminerlu pitsaasumik naammassissagunikku. Taamaammat pisariaqavippoq uani unamminermi, massakkut saassussinermi tassani isertitsinissarput. Team timeout. Kalaallit Sungiusaasuata Niels Møller piumasarivaa. Spil den lidt mere rundt nu, og så kører vi angreb på. Og Anko, hvor er du? Hvad kører vi? Rundgang højre med overgang igen. Ja, jeg kører ind. Nej, bakken, eller en playmaker overgang. Når vi kører mand-mand, pas på med at hoppe, fordi vi vinder ikke ved at hoppe. Vi vinder ved at løbe rundt hurtigt. Ja, altså, Rimi, kan du også noget? Kom så, drenge, her er det sidste! Ja, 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 en, to, tre. Kalaallit Nunaat pillugu. Aap. Unisiasoq immaqa usorulaarpoq Andreas Lorentzen. Nunanut allanut unammisartunik peqataasarnikuuvoq. Nukittoqigami ullumikkut aamma pisariaqartinneqartut ilaasimasinnaalluaraluarpaat. Aamma Taama ukioqqortutigunanngilaq utersinnaalluaraluarpoq immaqa aappaa uuma piareersarsinnaaleruttortoq. Aap. Tassa saassussinertik kalaallit eqqartorneruaat, assersuinertigunngitsoq uani Tuku, Brian Tuku, ujarteriarluni taava qeqqaniittoq stregimut pissaaq. Sassasillutik assersuinerat ajornartorsiortitsigami straffertussaassagaluarpoq. Titarneq angerlugu tummaqqavoq aatsaannguaq. Ja. Aap, qujanartumik iluatsinngilaat. Kalaallit arsartuit tamarmiulerpipput. Arsartuit Milanimaasit. Isersimaqqaartinneqanngikkaluarluni isertinneqarnermi kingorna Milan Olsen ajunngiussumik takutitsivoq. Isitsiaannarluni assiinera siulleq kingusinaajallannermik kinguneqartoq, minutsini marlunni anisitaanermik kinguneqartoq. Taassuma kingorna iluarsigamiuk iluaqutaaqaaq. Angutaa eqqarsaatigilaarpara. Ana? Taki, aap, eqqarsaatigilaarpara. Laasi. Laasimaasiit. Mumereernermi aatsaat isertitsivoq. Minutsit 17 ingerlariallartullu. Tassa isertitsisariaqaliivippugut. Uummanniarnerput atatiinnassagutsigu. Yes, Danny Brandt. Uani unamminermi siullermeerluni Danny Brandt isertitsivoq. Ilumut aamma pissillualaavissorami. Angeqatipajaarsuatit titarnerup killinganinngaanniit ikioramiuk Lasse Møller, nummer 8-mi kiatillip Oliver Bondrupip maannakkut isertinneqarsimasoq. Oliver Bondrup. 2 meterimik angissuseqarpoq, titarnerup killinganiilluni, 98 kilo. Taamaakkami Lasse Møllerimut 1 meter 99-imik angissusilimmi ikiukkami sanileriillutik kiilorpassuarnik. Atuipput. Minik Dahl Høegh. Aap, Minik Dahl Høegh. Uani unamminermi qulingiluassaa isertitsimmat kalaallit 22-qarput. Qeqqani assersuisut ajunngivissumik assiisaqattaarput. Ukua isuaneertut kisianni arlalialukasinni isertitsipput Lasse Møllerilu. Tamaviannguit isuaniit isertippaa Sebastian Augustinussenip. Aammalu isertitseqqiigatta. Aqqalu Ingemann tigummineqarmat frikastimik kinguneqartinneqarpoq. Minutsit kingulliit qulit aallartipput. Tassami atortut ilaat inisseqqaalaarneqarpoq. Straffe. Minik Dalhøj strafferluni isertitseriassannguatsiarpoq. Ja. Ja. Ukioqqaalukasiit GOG-mi unammisartoreerluni ukioq unammiffiusoq 2016-17 aallartimmat Aarhusimut Lundikoq Minik Dalhøj kisianni qaammatit ulluit arlallit tuimigut suliaritinnermi kingorna uninngagallarnikuulluni maannakkut aallartinnissalersoq uani unamminermi iluaqutaalluavissorpoq. Soorluuna ukiut ullungaat maaniinnermini nalilersuiuaannarsimagunarpoq qaqugu atorluarnerpaasinnaanerlugu. Aap. Pissillarpikkami taanna assut. Aaron Mensing uani unamminermi sisamassaa isertitsisoq. Jep. Aqqalu Ingemann. Tassa nukittunerpaasarpugut. Tamarmik atorluarneqaraangamik Sisimiormiut, Maniitsormiut, Nuummiut, Qaqortormiut suleqatigiillualeraangamik. Aap. Aamma Timmerik Kreutzmann minutsini marlunni anisinneqarpoq. Ilua arriillisinnerani angumerisinnaassanerippoq. Qanoq pisoqarmat minutsini marlunni anisitaanersoq. Immaqaana pissinnerani sanimut ajammagu minutsini marlunni anisitaanermut kinguneqartinneqartoq. Tassami saneraani minngaanniit ajattarsimaguniuk aamma taanna ulorianarsisinnaagami. Eqqissillutik saassussisinnaagunik målit nikingassutaasut pingasuinnanngortillugit ikinnerussuteqaraluarlutik. Ikinnerussuteqarlutik isertitsisinnaavagut qanoq nipi? Målmanderput anisippaat. Qaninneq aniartortussaasoq Frank Mikkelsen iserusuttupilussuugaluartoq qaninneq aniartunngitsoorami taamaalilluni qallunaat ikikinaarlugu målinik tallimanik siuaqqassutigilikkaminnik isertitsipput. Aammalumi annaallugu. Ja. Tassa uani målmandini anisittarnerani ajornerpaagaangami taamatut pisoqartarpoq. Naak periarfissaqaraluartugut målmissatsinnut målmandi annaassilluarnerani illuatungaani ajornanngitsuugaanni målerlutik. Taamaalilluni målini nikingassutaasut arfinilinngoriataarput. Ernebrandt. Muminnermi qallunaat 19-eraaqqasut. Mumereernermi maanna minutsit 25 aqqaniliinnarnik isertitsipput. Uagut isertitsiniartarnerput iluatsinngeqattaartoq eqqaassanngikkaanni assersuunermi tassa paaralluarnipilussuanngoraluarpaat. Ja, målmandi ingerlappaa. Iluatseriarutsi. Anisitaassanngitsuutsiaraluarpoq. Kisianni takunngitsuusaqatigiinnassavarput. Aammalu. Aqqalu Ingemann. Aamma Timmy Kreutzmann maanna aamma iseqqippoq. Tassa kalaallit nammisuut tamarmik maanna isersimasinnaatitaaqqilerput. Ippassaq ajugaarujussuareersut qallunaat U21-ni unammisartui ullumikkut unammillerluarneqalaarissarput. Alloqarpallaarnermini, alloqarpallaarnera aallaavigalugu sikkartoqanngimmallu sungiusaalerput kamattoorujussuuvoq taamaammat sungaartumik nittaavigineqarpoq. Minutsit pingasuinnanngorput unamminerup naammassinissaanut. Timeout tunniunneqarpoq. Så skal I holde den lille genbrugsspiller. Han tager skift hver gang. Det er fordi, han tager skift, og det er bare... Op i angrebet. Ro, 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 op i angrebet. Spil nu sikkert. Lad være at lave hasarderede ting. Mimikken. Hold bare afstand. Læg dig ud af væk, så er det jer to, der arbejder sammen i overgangen. Og så kommer du til sidst. Og der er plads på ydersiden. Brug hjernen. Hvis chancen er der, løber vi. Ellers så bruger vi hjernen. Hey, tre, Michael Asjunat. En, to, tre. Spil sikkert. Arsaq kataanereersaarlugu. Aap. Minut oqaatigisaa suli naammassinngilagut suli assorulluta ukua målilluunniit marluk iluatsissinnaagunikku qallunaallu målertinnagu qanoq nuannertigissagaluarpoq. Op. Aqqalu Ingemann. Uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Ja. Arsap akoriarnerani Angutimmaaq Kreutzmann kiinaatigut eqqoramiuk Lasse Nikolajsenip minutsini marlunni inisitaassutigigaa. Aana Frank Mikkelsenip ajunngivissumik annaassinnera. Assut unammisami sumut isertitseriartarfii aamma misissorluartannguatsiaqigamiuk tamanna assut pikkoriffigivaa. Periarfissarparujussuit. Qallunaat pissarsiarisaat Frank Mikkelsenip uani unamminermi atorluanngitsoorteqattaarpai. Qallunaat suli minutsit aappaa aaffaq ikinnerugallassapput. Miki Tuuku anisitaariaannaagaluarpoq uani arsaq pinnagu kiataa inuttaata tigummingaatsiaramiuk. Aamma ajunngisaarfigitilaarpugut tassani. Anisitaasariaqarpoq. Aajuna arfinilinnik takussavarput Angutimmarik Kreutzmann tunuaninngaanniit nusukkamiuk. Taamaalilluni minutsini marlunni anisitaassutigalugu. Team timeouternermi oqaluutsikkaluarput pisariaqanngitsumik anisitaasoqartussanngitsoq. Uani naak ajorsartussanngoruttorluta unamminermik nuannersorujussuarmik isiginnaartippaatigut. Aap. Suu, tassa 14-14 tikillugu malinnaallutik takutitsilluartorujussuupput, aamma mumeraarnerup kingorna qallunaat isaatsitsinerat unikaallatserujussuarpaat. Muminnissaq sioqqullugu nitteneraarpasut mumeraarnermi 14-iinnarnik isertitsisippaat. Tassalu unammineq naammassivoq. Qallunaat 34-aarput, kalaallit 27-aarput. Ippassaq ajorsarujussuareerlutik ullumikkut takutitsilluarneroqaat, isersimasut tamarmik piareersimalluarlutik isersimasaqattaarput. Kisianni uuma unamminerup naammassinerata takutiinnarpaa unammisaq maannaanngitsoq unammineqartoq. Aammalu suli Minik Dahl Høegh tamakkersorsinnaanngitsoq eqqarsaatigigutsigu, aappaagumut piareerluarsinnaaguni Pan Americamiut pissartanngorniunnissaannut suli neriunartulipilorujussuuvoq. Frank Mikkelsen arsarluaqaaq. Arlaqarput ullumikkut nunarput sinnerlugu unammisarluni takutitsilluartut. Isertitsinngikkaluarlutik assersuinermi sulilluartut arlaqarput. Tassa immikkut aamma målmanderput uani maluginiagassaavoq. Aallartinnitsinni, aallartinnerminni uani imaattunngikkaluartoq. Sioqqaanngikkaluartoq kisianni sinnera affaa. Taakkua. Unamminerup sinnerani assut sioqqaavoq, annaassisaqattaarpoq. Taamaasilluta kalaallit Nunaanni allanut unammisartui Danmarkillu U21 nunanut allanut unammisartuisa pingasoriarlutik unamminerat malinnaaffigeqattaareerlugu maani Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmiit ullumikkut aallakaatitsinerput naammassivarput, qujanarlu malinnaaqatigigatsigu. Ikinngutigiittut unamminerit aallakaatinneqarnerat Grønlandsbankimit aningaasalerneqarpoq.